Ya, súper. Hola, buen día. Su pasaje, por favor, coche 2. ¿Viajan dos? Adelante, bienvenidos. Gracias. Hola. Hola.
아, 좋다.
El cálculo estaba bien hecho. Bastante como de Sofía, no me pasó a bajarse. Por favor, la que antes. Muchas gracias. Chao, que vaya bien. Hasta luego, chao. Hola. Solo venía a ver si están vendiendo torta. Ay, se pone un poquito más tarde, parece. No, ¿cierto? No, porque la hubiera gritado casi. Bueno. De nada. Próxima estación,